Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, zaum no nej tab tom los mloog txog xov xwm ua rov ua rau kub heev nyob rau teb chaws Ukraine. Raws li tus thawj lus ntawm Pentagon John Kirby tau hais tawm, Amelikas tab tom qhia kev ua rov rog rau cov tub rog Ukraine nyob rau ntawm Europe tseeb nyob rau tshav los yog chaw nyob rau thawj lus teb chaws Germany, Amelikas thiab teb chaws Germany koom qhia tub rog Ukraine los ua cov khoom loj los qhia kom paub siv radar thiab tsheb ua hlau ua rov rog. Qhov chaw qhia no nyob rau ntawm teb chaws Germany thiab qee qhov teb chaws nyob rau ntawm Europe. No yog ib qho kev qhia, no yog ib qho kev Amelikas pab Ukraine kom Ukraine rov qab ntaus yeej Russia ntawm kev ua rov rog zaum no thiab rau tom qab. Amelikas kuj tau nyam yuav pab tshaj li ntawm 4 billion dollar rau tub rog Ukraine thaum xyoo 2021 lawm. Yog Kirby kuj tau hais paub, Pentagon tsis muaj kev xa cov tub qhia mus Ukraine. Kev qhia tub rog Ukraine qhia nyob rau lwm lub teb chaws, tsis qhia nyob rau teb chaws Ukraine. Tsis tas li Amelikas yuav xa xav kev qhia tub rog Ukraine nyob rau saum huab cua. Tsis hais teb chaws Amelikas, teb chaws England kuj tab tom pab tub rog Ukraine los saum kev ua rov rog. Nom tswv England kuj tau hais paub lawv tseem tab tom qhia kev ua rov rog rau tub rog Ukraine nyob rau teb chaws Poland los ntawm kev tua tsheb ya dav hlau. Cov nom tswv lawv tso kev qhia tub rog Ukraine, tab kuj muaj cov laus ua nom tswv so lawm kuj tsis pom zoo.